Radu be hami. Tulang nami, tulang mangihut Raja i Sirait. Gabe ma, raja ni amangboru, hami na mangarade. Antong molo songon i nang di hita pe, ala naeng goronta ma hulahulanta, asa jongjong ma hita. Alani hami pe, songon i nang hita Toga Sihombing na adong di Bunut on. Molo pe perwakilan asa tu bagas hita amang. Jadi songon i ma boaboa nami, molo mangarade hamu raja bolon, ba hami pe di bagas ngarade be hami manjangkon haroromuna, asa ro ma hamu. Ba hamu raja i ma, Sinaga. I do. Iya. Dok tulang Sirait, yang pertama. Jadi, seperti karena tuan Sinaga. Masuk kita tu bagas, boras. Ate. Selesai pas motor. Dongan sahuta, natuatua ni huta. Molo perwakilan pe ro ma hamu amang. Asa rap manjalo hita di haroro ni angka hulahulanta. Siaran langsung, siaran langsung. Siaran langsung. Boru dibaen songon panogunoguon i. Oke, gabe ma horas. Songon i ma hulahula nami, di hami pamoruonmuna, pargellengonmuna, ngarade be hami, raja nami. Jadi masuk ma hita. Horas ma di hamuna raja ni amangboru. Horas raja bolon. Tajalang, tajalang, tajalang. Iya. Kalau maha boras be. Masuk kita. Iya. Di jolo nami ma hamu raja nami. Marsiadopan ma hita. Di jolo nami, siapa, siapa? Hulahula nami Sinaga. Di jolo nami ma hamu raja nami. Antong i hulahula tulang nami Sinaga. Di jolo nami ma hamu raja nami. Nang songon i hulahula tulang nami. Di jolo nami ma hamu raja nami. Di jolo nami ma. Nang songon i dongan sahuta. Sisada anak do hita, sisada boru. Nang sahuta ma. Di jolo nami ma hamu raja nami. Jadi, tulang nami Sirait, siamun ni hulahula nami ma hamu raja nami. Oh, selamat itu. Selamat lah. Pinda nomor dongan tubu, Toga Sihombing. Molo tung perwakilan di hita, boi ma masuk di hita, so, bagasan au. Lobi ma dongan sahuta nami. Asa dison ma hita, raja nami. Gabe ma jala horas. Antong di siap nami ma. Jadi songon i ma nang di hamu pangula ni huria, ala na merek tingki, ba, kajaran ya. Oh, nang bukan semangat deh. Jadi na. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna hulahula nami, Raja i Singata, tulang nami Situmeang, ala naung bongot do hamu raja nami tu bagas ni tulang nami on, i ma di gokhon dohot joujou nami. Nunga mangan hita marniadopan, manungkun hami tarlumobi di dongan sahuta nami, ba raja ni hosta, tiru hamu hami, asa taulahon angka ulaonta. Songon dia ma tording ni ulaon na somal taulahon di ulaonta. Jadi gabe ma jala horas. Jadi panerion sian hami dari sahuta. Ya, sahuta ma. Martuana do i molo di jabu, jadi molo hulala dipasahat di angka saran ni hulahulanta, tulangta, na naeng so pasahatonna tu bona ni hasuhuton. Boti ma sian hami. I do raja ni tulang. Mauliate ma. Songon i ma nang hamu hulahula nami, nang tangkas tapatangi-tangi songon i panerion sian dongan sahuta. Atik tu ma dong. Na naeng sipasahatonmuna tu keluarga ni abang nami, marhite angka parbue ni holong, tarlumobi angka tangiang. Asa marsuara ma raja i hulahula nami Sinaga, songon i nang tulang nami Sirait, songon i nang tulang nami Situmeang. Jadi, aek godang aek laut, di sini roha ni Sirait masahat. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami marga Nababan. Di tingki on, na manungkun ma jolo hami, molo taringot sipasahaton nami, taringot ulos na ganjang sekalian na mamangi. Biasana apa kok? Biasana, biasana. Jadi, mauliate ma di hulahula nami. Na roha nami, hulahula nami. Sapake, sapake. Pasahaton songon Tingki simudurudur. Tingki simudurudur. Las disi ma raja nami pasahat hamu tu keluarga di hulahula nami. Boti ma. Mauliate ma di hamu. Jadi di hita saluhutna pomparan ni Ompunta Toga Sinaga boru, bere, ibebere dohot na di luar. Ala sekalian nama hita dison pasahathon parbue ni holongta tu keluarga, asa leng hamu ma saotik tempat nasida masuk. Parjolo jongjong ma hita bapa na sian huta tu asa rap pasahathon. Las dison ma hami sekalian na roha nami raja ni amangboru pasahat songon dengke sian punguan nami Toga Sinaga. Gabe ma. Tiop pake tuan. Raja nami. Jongjong ma hita. Paniaran pe dohot do. Jolo ma sian apala na sian Si Joel, si Boko, si Angki. Si Yoyo. si Gopo, si Anggi, si Petri. Tapi na, mambola, boleh buat, Pak, jawab, Pak, apa, Pak, sahu, terus, Pak, ya. Ini bintangnya sekarang. Mana, Abang? Si Joel, si Gopang. Nah, dia bere. Siapa mau? Siapa tuh? Oke, siapa? Depan Bapak, nggak apa-apa. Iya. Oh. Si Yoel sama si Cing mana? Oke. Si Petri sama si Yoel. Lagi pergi katanya. Tu iboto nami, lae nami, sahat ma tu bere nami. Atau songon i ma roha nami. Jadi, apa? Dulu ma hita, tadi ma. Tipamu, tipamu. Tiop ma, tiop. Mauliate ma, mauliate ma, di bagas partingkian na uli na denggan on, di partangkok ni mata ni ari on, tu bagas ima tutu di na paboa hamuna tu hami di bagas tingki on, di na mamasuki bagas sana. Las situtu roha nami, baik tu ito, ima di borgona. Alani, ro do hami, angka bapam ibotom, suang songon i sampulu pasogit. Di tingki on, mangkalashon saluhutna las ni rohamuna i. Hami pe tong marlas ni roha. On ma tutu, boi taruman nami sian huta Siantar, ima songon dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Tangiang nami ma tutu, manguluhon panggabean, manguluhon parhorasan di tongatonga ni keluargamuna, di na mangingani bagasmuna on. On ma tutu dengke tio, asa tio ma tutu aek tahuonmuna di bagasmuna on, mulai di sahat tu joloan ni ari. Dengke sahat ma on, asa sahat ma pasupasu, sahat ma panggabean parhorasan di tongatonga, mulai on tu joloan ni ari, di na mangingani bagasmuna on, di hamuna lae nami, iboto nami, nang bere nami saluhutna. Didok natuatua tutu, otik so sadia laengku iboto, nang bere nami, na boi tarpasahat hami hulahulamuna, bapamuna. Di tingki on, amanta, amanta. Ima tutu. Dia ulos tu bereta. On do tu bototta. Tu kamar i sada dulu satu, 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 dua. Mangingani bagasmuna. Baru apa ini? Mana koko? Dalan tangiang ma on, assalamualaikum. Tuhan, dapot nami jumpang nang di jala. Songon i pe tu lae parroha nami, hulahulamu, nang dison pe dongan tubuku, mangalusi ulaon on, las ma rohamu. Betul. Ima tutu. Ima tutu. Horas. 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 Ima. Oke. Tu beretta. Duduk, duduk, duduk. Mana si Petri? Petri mana? Ima. Dua. Ada sini. Sehat-sehat. Dan setiap lakuannya juga Tuhan yang kita. Kami datang membawakan, kami tidak bisa beserta dengan bergabung dari besaran, ada di sini tujuan. Tapi ini maksudnya jadi kami serta. Tujuan Tuhan, terima kasih. Haleluya. Jolo do dia. Bama boras piring. Satu lagi, satu lagi. Ya. Parjolo ma tu berek protokol. Sa. Parumaen. Yo. Amen kan. Cepat, cepat dapat. Datang ke sini. Iya. Jadi molo ulos torop i dia do lendang tu layon do mana tu dana. Ini ulos torop, ini ulos ulai ini. Ai kan alana pala. Iya. Kita saat. Yang pola saat kita tujuan tu layon. Asa kami tu, kami raja. Iya. Iya. Tapi nggak bisa lupa nih kalau kita. Syaratnya. Oh, iya, le. Itu, itu. Hah? Alana intina i do tu kan. Oh, iya. Oh, iya. Hah? Kenapa? Ya. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di nami, itu nami, nami, itu. Ibu bunga, lima. Semua kita di Anggiat ma tutu, ada be, Papuan, apa sih, roha. Dipatupa sian tonga-tonga ni rumanta. Ima dengke sidurudur, dengke sitiru, dengke sada. Sian tonga-tonga ni rumanta. Sai suatan ma nanggogi, tapos pasu. Songon. Jadi keluarga ni nami, nami, apa sih, Iya. Oma Patarera, Rasma Wahid, Ayo. Lae, Indo. Isuk kan salah nami masuk ulos bolu di mana. Di tempat pas kalau itu. Apa ma itu? Ganjang mau. Oh, iya, betul. Siap, iya, dong, Bang. Masih di Lebih bagus, lebih bagus, bagus, jalo ma, so, Langsung, langsung, langsung. Buat pasangan. Iya. Ya, terima kasih ya buat teman-teman yang sudah menonton ya. Nah, ini kebetulan nggak sempat membalas, jadi saya terfokus megang handphone ini. Jadi mohon maaf bagi teman-teman yang belum sempat saya balas ya. Ini langsung aja saya membalas dengan ucapan aja. Ya. Ya, terima kasih buat semuanya ya. Nggak bisa saya sebutkan satu per satu. Biasa do pamoruonmu. Tapi yang dong anakku na mangalap tu sini aku paksa. Kan salah ke lari. Sengaja do hami marseragam. Seragam sama dia kan? Pasanganmu. Langsung bilang live. Panjang umur. Ai, gua makin berjolo kan. Horas, Mas. Horas. Tulang, tulang Situmeang. Tulang. Hah? Ya, jadi sudah selesai ya dari Sinaga. Tulang Sinaga, hula-hula. Juga deh, tu hamu angka na marlegan-legan tutur, marhite-hite di angka na manjalo tingki marangkup ia. Jadi, untuk sementara saya cukupkan dulu sampai di sini. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Nanti saya akan sambung kembali. Horas.